Dzień dobry, nazywam się Urszula Włodarska i jako członkini polskiego fanklubu wybitnego artysty z Kazachstanu Dimasza Kudaibergena mam zaszczyt uczestniczyć w międzynarodowym wyzwaniu literackim pod hasłem Abay na fali. 10 sierpnia 2025 roku przypada 180. rocznica urodzin Abaya Kunanbayowy. To wybitny kazachski poeta, filozof, myśliciel, kompozytor, krzewiciel oświaty, reformator i współtwórca współczesnego literackiego języka kazachskiego. Inicjatorem akcji jest pan Maksym Ponomarenko, doktor nauk humanistycznych, filolog, literaturoznawca. Absolwent Uniwersytetu imienia Abaya w Almatach w Kazachstanie oraz Uniwersytetu Pomorskiego w Słupsku. Przeczytam Państwu fragment dzieła Abaya Kunanbayowy, Słowa, rozdział 21. Trudno jest uchronić się przed pokusą choćby nieznacznych pochwał. Odróżniam dwa rodzaje pochwał. Jedna to duma, druga pycha. Pycha jest wtedy, gdy człowiek wynosi się ponad innych, gdy uważa się za lepszego. O dumie mówimy wtedy, gdy człowiek jest świadom niskości takich postaw jak nieuctwo, lekkomyślność, pycha, chamstwo, bezwstydność, niesłowność, bezużyteczność, napraszanie się, plotkarstwo, kłamstwo, oszustwo, wredność i chcąc ustrzec się przed nimi, uważa się za wyższego. Taka postawa cechuje mądrych oraz mających sumienie i poczucie własnej wartości. Ci, którzy ją przejawiają, starają się, by inni nie mówili o nich źle i dlatego sami też o innych źle nie mówią. Natomiast ludzie cechujący się pychą przeciwnie, chcą, by o nich mówiono. Cokolwiek byleby mówiono. Że są bogaci, że są mężni, że są sprytni, że są zaradni. Tak bardzo starają się, by o nich mówiono, że mogą nie spostrzec się, że mówi się o nich źle. Pycha dzieli się na 3 rodzaje. Pierwszy to taki, który polega na szukaniu pochwał wśród obcych. Taki pyszałek jest nieukiem, lecz mimo to człowiekiem. Drugi to szukanie pochwał we własnym kraju. Nieuctwo takiego jest zupełne, a człowieczeństwo niezupełne. Trzeci rodzaj pychy wreszcie to szukanie pochwał w swoim własnym domu, ponieważ nikt postronny nie pochwali. Taka osoba to nieuk nad nieukami, niegodny miana człowieka. Ten, kto zabiega o pochwały na obczyźnie, chciałby też, żeby chwalono go we własnym kraju. Ten zaś, kto chce być chwalony w kraju, chciałby też, żeby był chwalony przez swoich bliskich. Ten zaś wreszcie, kto chce być chwalony przez swych bliskich, ma nadzieję, że osiągnie to, chwaląc samego siebie. Takie są słowa Abaya. Bardzo dziękuję koleżance z fanklubu Marcie Mordec za zaproszenie do wzięcia udziału w tym wyzwaniu literackim. Ja z kolei kieruję zaproszenie do kolegi z fanklubu Artura Bartkowskiego. Niech mądrość Abaya płynie dalej za Twoim głosem. Dziękuję bardzo. Do widzenia.